Uiyuyuyuyuy! ù sei un nello tra spi ea mie... ...ni sta parlando ai punticci! Uuuhuuu! Uuuuhuuu! Uuuuhu! Uuuuhuu! Uuuuhuu! Uuuuhuuuuuu! Uuuuhuu! Dat te lo skaesso della nuova! Sì! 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 Il palito è il palito! Sì! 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 Oh my god. E non c'è una malata? E non c'è una malata? Sì! Non è un giro! Si provi a una malata! E non c'è chi ci è? E non c'è chi? tu che cosa vuoi da me? io compro spigola ma che pussa mamma mia senti? che pussa dai c'è più buono è che mi interessa la pesce che vuoi pesce io muoio serve sale e è che mi serve non serve sale che cosa è importante è la pesce ma che c'è la porpora gamba ho comprato una gamba ma che porpora porpora io non vedo niente porpora ma porpora no sorry sorry che tu sai non senti io ma non non vedo niente ah è vero no se no se sai se se non c'è tappuro poi divento come quella matandalla non mi ricordo la nonna questo è questo è vero è vero si si però io voglio la sole no voglio il sole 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 oh reflex però sei proprio il sole hein via qui di le E tu? Perché mi stai guardando ma? Perché si passa in giallo? E quindi? La bella mia sale? Che bu sale! Io voglio stare Ma sapere perché? Ma sapere perché io poi lo so Guarda la mia occhia! Lo sai cosa? Cosa c'è? Dimmi tu cosa c'è Dillo, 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 dillo Vado, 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 vado Allora, un po' E adesso è nulla Come si faccia gli cavalli? Aaaaaah Questo colmico Perché sapete? Io puoi mettere sale 10 Kili Vai! Battaglia un bellotto! Quella piccina un tomlo! Di buon carlo! Che sei? Sai cosa serve? Io devi cacciare il mio carlo! Tu ti caccia carlo con la sale e con l'acqua! Mamma a te! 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 Mamma a te!